I-Statistician seqela le-basketball team satreka inamba yamanqaku enziwe ngumdlali ngamnye wabadlali abayi-12 weli qela kumdlalo omnye. Emva koko senza i-stem and leaf plot ukubonakalisa le data. Mangaphi amanqaku akorwe yile team? Xa uqala ujonga le plot apha ibonakala inzima ukuyiqonda. Sino 0, 1 no 2 under stem and ne-leaves nazo zonke eza numbers. Yonke le nto ireleyitha kangakanani okanye kanjani kwii-points eskorwe ngeteam eyi-1? Indlela yointerpreta i-stem and leaf plot kukujonga i-leaf. I-leaf icontaina ii-ones digits okanye ii-digits ezincinci, ii-ones digits kwinumber ee-points eskorwe yiteam eyi-1. I-stem sicontaina ii-tens digits. I-leaf iza containa ii-ones digits, i-stem sicontaina zonke ezinye ii-digits. Into e-useful ngale yonke le nto kukujonga i-distribution uba ii-points zezi-team zindawoni. I-most yelaa nto yee-players score ii-points ezingu-0, ezinye ngo-1, and then i-1 escore ii-points eqala ngo-2. Ngu-20 points lowo. Masiyibhale yonke le nto phantsi ukwenzela nizofumanisa kakuhle uba yenziwa njani. Ndizawubhala u-0 nge-colour purple. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sinabadlali abayi-7. U-0 oqala 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sibhale u-0 abayi-7. Le iplayer eno-0 as i-one digit, le iplayer nayo ino-0, siyibhala ngombala ohlukileyo as one digit yayo. Le ibe no-2 as one digit yayo, ino-2 points. Le iplayer siyifakele u-orange, ino-4 for i-ones digits yayo. Le iplayer ino-7 as i-ones digit yayo, nale player ino-7 digits for i-one digit yayo. Then le yokugqibela sisebenzise enye i-colour for yona, ino-9 for i-digit yayo eyi-1. No-0, no-0, no-2, no-4, 7, 7 and 9. Uyakwazi ukubona apha uba u-0 ayonto, so awunobhala into, so usenongabhali next phana uba skora nganto. So ezi ziziscore zabo zamanyana abazikorileyo. Siye kwi-row elandelayo kwi-stem and leaf plot. Apha ii-digits zonke ziqala ngo-1 for zonke ezi players lapha. Ziyi-4 ezi players, ngu-1, 1, 1, 1, and then sino-1 for i-ones digit for iplayer yokuqala, simbeke apha. Le player iskore 11, 1 on the 10th and 1 on the 1 place. Le iplayer nayo iskore 1, 1 ku-10th place, 1 ku-ones place. Sibeke phaa, simfake ngo-orange. Le iskore u-3, uskore u-13, 1 on the 10th place, 3 kwi-ones place, 13 points. And then sifake purple, le ino-8 kwi-ones place, ukore u-18 points, 1 on the 10th place, ibe ngu-8 on the ones place. Okokugqibela ke ngoku sibe nale player enenani eqala ngo-2, i-10th digit yayo ngu-2, kwi-one digit ngu-0, so loo nto ithetha ukuba uskore u-20. Sifake u-0 phaa, uskore u-20, 20 points. So xa sijonga i-stem and leaf plot, sijonga uba. Ezi points zidistributwe njani. Into useful kukubona uba zingaphi ii-players ezikore between u-0 no-9, ezikore between 1, 10 no-19, zeziphi eziskore u-20 points. Sizobona i-distribution yezi points. But make siphendule i-question le bayibuzayo, zingaphi ii-points eziskorwe yiteam. Apha kofuneka sidibanise zonke ezi numbers. So sawuzidibanisa zonke, sawuqala ngenkulu u-20, 18, simdibanise no-13 plus 11 plus omnye 11 plus u-9 plus u-7 plus u-7 futhi, sidibanise no-4, sidibanise no-2, sino-2 11 9 2 7, sibe no-4 no-0 bangabalanga. Sizibale zonke ke ngoku, sizofumana isum yethu. 0 plus 8 is 8, plus 3 is 11, plus 1 ngu-12, plus 1 13, plus 9 is 22, plus 7 is 27, 24, bengu-38, bengu-30, bengu-30, 40. Sino 8 no 11 no 12 no 13, bengu-22, 29, bengu-29, bengu-36, bengu-40, bengu-42. So sifumene wrong apha, siphinde siyenze okokugqibela. Sino 0 no 8, sidibanise no 3, bengu-11, bengu-12, bengu-13, bengu-22, bengu-29, 36, bengu-40, bengu-42. So sawubeka u-2 apha ezantsi, sibeke u-4 phaa phezulu. 4 plus 2 is 6, 7, 8, 9, 10. So sibeke u-10 phaa, sifumane 102. So i-total sikore ii-points ezingu-102.